Asikho perfect nathi zama imali. Ngapha silali sifuna yona imali. Soze ngiyeke umphando yezinezinja zami. Soze ngibe nendaba noma esibeka phansi. Asikho perfect nathi zama imali. Ngapha silali sifuna yona imali. Soze ngiyeke umphando yezinezinja zami. Soze ngibe nendaba noma esibeka phansi. Asiye kawu, uyangazi angidideki, kasile ngiphetha ngibhayiziseki, ngiphila nama-legend, kwangibiza ngoyizo ntwana lesibhaya sithembi. Manje ngifikile, ngigogotile, ngivuleleni. Asiye, ngikhona ngiphakathi fandak, ziyawa ziyakhipha ngapha, ngiphethe nezinye, yakuhlanyiswa yiswa lensimbi. Ngibuyile, kusazoba shit phela, kugida mina manje sazovuma ngizivunguvungu, didala ababhaya le-industry imikhomanda amadala, ngiyapatrola strati siphethwe yimi, mqondo uhlala ujulile, funa imali, ngiphanda ngazo zonke indlela, ngiphanda lo cash, ngiyaza ngikho perfect, indlela zami azikho sharp, impilo yami isiloli, ngiyazama lezi siyangitshaja ntwana, ngilali hlezi ngibalabala, kuzohlangana nami, ngifuna ukusibona kuma-mention, ngihlale same blome nabo stanshini, soze ngiyeke ukuphanda ngizihamba, babathi sithanda ubumnyama, siphanda kanjani ndlela zethu, sinobumnyama nathi, asazi sifuna imali. Asidlali, siphanda imali, sigijimisa yona everyday, noma singayitholi i-pressure ayipheli, igazi namanje siyahasla, igazi basibiza ngama-hustler, lento sayicala kudala nanosibhisi ngayo, kasi rap faka cash, balale badlile emzini, thembe wena ngisalali ngenxa yakho, lama-fans athi ngipush gazi ngenamba, ngiyababusisa, ngisazobhala phansi ma ungazi ngibuye ngepha kule sazobhaka nice, angini lento yami namabhova yasalutha, ngishaya inamba kuhlanya istrad, bangibiza ngomasipala ngoba ngiklina idoti, bheka manje ngenza i-action ekuhlanya papa action, angisoze ngalahlekela topic mangirepha kuleli, ngifuna cash nezami, dankie my selector. Jump out nathi zama impilo noma besithathela phansi, kepha umdala uzoba nathi, yonke into izoba sharp, angikho grand, yazi umhlaba ungifulathele, kumele ngenze njani ukuze nami ngikhona ukuphumelela? Impilo inzima, hlezi bengitshela gcina njalo, awungenze njani kanti? Imali ugeza bani kanti? Imali ufuna bani kanti? Imali ungikhethelani kanti? Kuyose kube nini nami ngifuna impumelelo? Asikho perfect nathi zama imali. Ngapha silali sifuna yona imali. Soze ngiyeke umphando yezinezinja zami. Soze ngibe nendaba noma esibeka phansi. Asikho perfect nathi zama imali. Ngapha silali sifuna yona imali. Soze ngiyeke umphando yezinezinja zami. Soze ngibe nendaba noma esibeka phansi. Umakhayida lenehlanyazela blind cow, gama lami licotshozele everywhere you go like MTN. If ungageni ngami ungangibuza egaskaw, ngihlezi ngihlanganisa ucash noma ngayiphi indlela, ngihlezi ngiphanda ngihlanganisa, but still iyangibhedela. That is why sometimes ndithola sengibambe ibhodlela, because sanokudonka kuthi kude lenye indlela, but still ngisaphusha nabontanga, angibasoli laba ngikhwaza ngeliphanda, ngoba sikhathi sami sengispende estradini, ngishaya ikasi rap namajita amadala, sometimes bamba amathende emajadini entanga, ngikhona ekugcina qinise liphakethe lami njengemjita, ngiphinze ngibhayele uma-oledi kholi, ngikhombise ukuthi sengikhulile nami ngimjita, hayi. Asikho perfect nathi zama imali. Ngapha silali sifuna yona imali. Soze ngiyeke umphando yezinezinja zami. Soze ngibe nendaba noma esibeka phansi. Asikho perfect nathi zama imali. Ngapha silali.